Kakalake. Yini wahlala kaluhluza ngami mntanami? Ye mntanami. Ngisuka kulaa ngqondo. Akukuhle kulonondaka. Kwakhiwe mntanami indlu ingaka. Kuhle kulonondaka. Wow! Lizulu! Ngutest unondaka. Ngutest! Umntatako umngcobe wamngcoba ngebhokisi engaka Qagalake. Engaka ibhokisi Qagalake eneglasi. Ngcwatywe ngalo bhokisi ndisawufa mntaka bawo. Yho! Ukutya Qagalake kulaa mngcwabo. Ukutya Qagalake. Senqathela ingaka. Isiqungu singaka senyama yenkomo. Ubuza into yobana ufuna uzikhelela, ufuna uthini, ufuna ntoni? Yho! Kuhle kulonondaka. Kuhle. Emntwini ongenamona Qagalake. Emntwini ongenamona. Ofana nami. Ndiyazivuma izinto mna mntanam. Ndiyazivuma izinto. Wakhe inondaka. Yho! Mntana sehleli yedwa. Ayongcwaba uyise ohambe elala kule mizi. Ngutesi unondaka. Ngurafu tata, ngurafu. Ayikwenye into, ngurafu. Man, ndithetha ngonondaka, ulafa ntoni? Wakhe ngemali kaRafu kaloku tata. Engatshatanga nje unondaka. URafu ngowaphi? Nomona wena. URafu yimali yengozi. Unondaka ibele gone. Akanalo ibele. Ibele gone. Umlenze ngowentsimbi. Intamo ikokotele ke ngoku. Hayi Qagalake. Suthetha into ezibuhlungu abantu abenzelwe izinto ezibuhlungu. Kanti into enjalo na? Kuhle kodwa ba. Kuhle. Into yoba ube nemona wena. Yeka ijoko uyoziphungela into ebhalwe mona. Mntanam kuhle pha. Uyafuze unyoko. Ngomona. Fuze unyoko. Kandiyeke mna tata ngemali zoRafu. Ndisafunda. Mna ndisezawufunda ndibe nento zam. Ndisezofunda ndibe nemoto ethi mna. Ndibe nomzi omkhulu othi mna. Wena nje qha ujongwe yibhokisi. Hayi kubi kulonondaka. Vela. Kubi kulonondaka mntanam. Kubi kulonondaka.